Ẹdo ne uzọmọ, I vbe Ẹdo ne wa i rre. Wa hia bẹghe ne ẹghẹ khare. Mẹ ne ọ ghe ovbi uwa, ọtẹn uwa, Marshal Ẹsẹmwẹ ne ovbi ekhọe ya otọ. Mẹ ọ sẹ wẹ mwẹ eta kevbe iruẹmwi vbe ogha iruẹmwi na na tie Learn Edo Language Online. Uruẹmwi Ẹdo, Edo language na gbẹn, na tie kevbe na zẹ, ẹ i ma ruẹ vbe ogha na, kevbe culture na tie arre ọghe Ẹdo, kevbe ilele ọghe Ẹdo nọ custom and tradition, ẹ i ma obọ guan kan vbe ogha na. Ẹre na nian, okha ni mu rre ọre okha ọghe Ọzọlua kevbe isẹ ne Utẹkọn. Vbe ẹghẹ ne Ọba Ọzọlua ya rrie ọba yan Ẹdo, ọ keghi gha mwẹ ọmada ọkpa ne a gha tie Isẹ. Isẹ, erha ẹre keghi re ovbi Utẹkọn, iye ẹre na gha re ovbi Ukhunmwu. Ẹghẹ nii, Utẹkọn keghi do sọtẹ ghẹ guae, rhunmwuda ọnii, Ọzọlua na gha yan kugba kẹghẹ wẹẹ, ọ sẹ ẹdẹ ne irẹn gha gbe Utẹkọn, rẹn ghi ya lẹ Ukhunmwu ladian. Kẹkẹ ne ọ ya ta ẹmwẹ na, Isẹ ọ ghi fi ada werriẹ. Ọ gha ta, Isẹ ọ ghi fi ada werriẹ. Ọ ghi vbe rre ẹdẹ ọkpa, iran lọgha khian. Ọzọlua na wẹẹ, hii, ọ sẹ ẹdẹ ne irẹn gha gbe Utẹkọn, rẹn ghi lẹ Ukhunmwu gha rrie. Ọ ghi ta, Isẹ na vbe fi ada werriẹ. Ọ na ghi nọ Isẹ wẹẹ, wa na fi ada na werriẹ hẹ ẹghẹkẹghẹ ne iran ta ẹmwẹ na? Isẹ na wẹẹ, u khian sẹtin wa kha wẹẹ u gha gbe ẹvbo erhiẹn gbe, u gha gbe ẹvbo erhiẹn, u ghi ya lẹ ẹvbo iye ladian, ẹko erriẹn rhiẹn yọ. Ọzọlua na ghi khama rẹn wẹẹ, ọ ma, ọ sẹ ẹdẹ ne ẹdọ ne irẹn gha gele rre, rẹn gha ghe vbene uwẹ ne Isẹ gha ghi sẹtin khan ẹn kha ne ẹvbo erha hẹ. Iran ghi lọgha sẹ owa, ẹghẹ keghi do sẹ, ọ keghi rre ilele Ẹdo wẹẹ, a gha ghi rhie ukpọn rhuan ọmada nẹ, ọnii ọre wẹẹ a rhuan rẹn nẹ. Ọ ghi gele sẹ owa, a na ghi do rhuan Isẹ. A ghi rhuan rẹn, sirra Isẹ ni, Ọzọlua na werriegbe tae wẹẹ, ne ọ gha rrie owa, rẹn gha rre, rẹn gha rre, rẹn gha ghe vbene ọ gha gele kha kha ne ẹvbo erha hẹ wẹẹ rẹn de Utẹkọn mu tan. Ọzọlua ghi yan, Isẹ na yan, Ọzọlua yan, Isẹ yan. Ọ na wẹẹ ọ ma, ọkpa ghi nọ evbavba, lahọ ne u ru iyobọ ọkpa ne irẹn, ne u mu umozo ne irẹn, ne irẹn ya khẹ egbe. Ọ na wẹẹ ne iran lagha ne iran mu umozo ne Isẹ. A rhiẹn nẹ ọ mu umozo ni ladian. A ghi mu ne Isẹ, Isẹ keghi wa ye obọ ọkpa rhie umozo ni, ọ fi ẹre igho iso, ọ ghi dede, ọ na ya kọn gua, ọ na ya kọn gua umozo ni rrie. Ọmọ ghẹ ẹre, ọ na wa kpa ghe Isẹ, ọ mu uhunmwu yan ẹzabọ, ọ rrie Utẹkọn. Ọmọ na ghi gie arhiẹn eva lele Isẹ, ne iran lele iyeke iyeke, ne iran ghẹ ya deghẹ ọ gha ghe iyeke, ọ i ke lẹ ogbe fo. Iran na gele lele Isẹ o, Isẹ khian, ọ mu umozo, ọ mu yan, ọ mu ye izabọ, ọ mu uhunmwu, ọ mu yan izabọ, rẹn wa khian, iran gele baba, ọ ma gele ghe iyeke. Arhiẹn eva na gie ghi werriegbe sẹ eke ne evbavba ye, a na ghi khama rẹn wẹẹ, ọ na ghi khama evbavba, Isẹ logbe, ọ ma ghe iyeke. Evba ni, otuẹ ne ima ghi tuẹ vbe uwu emwiukpo na na tie Isẹ logbe, a na wẹ Isẹ logbe. Evba ni ọ la rre, Isẹ gele do logbe fo, ọ ma gele ghe iyeke. Rhunmwuda, rẹn ne Ọzọlua rẹn wẹẹ, ọ tae wẹẹ, Isẹ gha logbe, ọ ma na ghe iyeke, okuo ni ọ gha lọghiẹn na khọn. Sokpan ọ na ghe iyeke, okuo ni ọ gha khẹkhẹ ne irẹn gha khọn. Ikpia gbalaka na gele do sẹ, ọ na ghi do kpa ọghe Ọzọlua, ọ na gha rrie Utẹkọn, ọ ghi khian, ọ ruẹn evba rhuan, ọ gbe ẹro, ọ gbalọ lele owẹ, ọ na ghi viọ avbe iyoko eso, ọ viọ lele egbe. Ọ khian vbe odẹ, ẹro ne ọ gba ye owẹ, ọ ghi tie fian wan gioi, fian wan gioi, fian wan gioi. Erriọ ya khian na sẹ Utẹkọn. Ọ ghi wa sẹ Utẹkọn, ọ na wa kie okuo, ọ ghi kie okuo, okuo na gha de komikomi. Iye Isẹ gha rre uko ni, ọ dunmwu emwi okhuo ne ọ ra mu gie Isẹ vbe ugbo. Isẹ rre ugbo, rẹn gha fi ikpẹsẹ rhunmwuda ẹghẹ ne a ya gu ima, okuo na ya idẹghẹ ni, a da mu ukpo hẹn. Iye ẹre ghi ghe emwi salọ vbe egbe, ọ na wẹ iya, dẹdẹ ne erriọ a ghi vbe la ẹvbo na na, a na miẹn wẹ erriọ a gha rrie irẹn. Ọ ma gie na rẹn wẹ ẹkpede kevbe efẹnmwẹ ne avbe iyoko ọghe Ọzọla gha filo, ọ gha vba vbe ekọ na dunmwu emwi okhuo. Ọ ghi wa kiro, okuo wa rre, okuo wa dee, esagiẹn lọ kpokpo. Ọ na wa gbe egbe wa la ẹgun ọghe Isẹ, ọ gu umozo, ọ gua rrie, ọ na wa la ore, ọ gha wa rrie avbe iyoko Ọzọla rre, ọ wa ye umozo, ọ wa sẹ ọre ye eva. Ọ wa rrie ọkpa, ọ wa ye umozo sẹ iran. Erriọ ya gbele iran. Okiekie na ya vbe Isẹ vbe ugbo wẹ Ọzọla rre. Ọvbokaro ne ọ ka sẹ evba, okhuo ne okaro ne ọ ka sẹ evba, ọ ghi tulo ẹde, ọ sẹ eke ne Isẹ ye, ọ de ye akharha Isẹ wẹ, Isẹ, Ọzọla rre. Ẹ i Isẹ na nọ rẹn wẹ, Ọzọla rre, evba ukpọn na ye gu wẹ gbe o. Ọ na wẹ ne ọ gberra, ọ na gberra, ọ de ye oha, ne ogieva rre, ne ogieha na vbe do rre. Ne ogieha ghi rre, ọ ghi sẹ evba, kele ghẹ ọnii irun irun ọ ghi ya rre. Ewẹn ọnrẹn wa dele izabọ vbe eva dee, ọ rhulẹ dee. Ọ ghi sẹ eke ne Isẹ ye, ọ de ye akharha Isẹ wẹ, Isẹ, Ọzọla rre, ẹvbo fo. Isẹ na wẹ ọ ma, rẹn yayi vbene u ya rre na, ọ gele rhie ma wẹ Ọzọla gele rre. Isẹ na wa rhulẹ gha rrie owa, ọ ghi sẹ owa, okuo wa gele wa rre ore Utẹkọn. Ọ na wa gbe egbe wa la ẹgun ne ọ rrie umozo, umozo ghi rre evba. Ọ na wa fi, ọ na ghi tie ihẹn dandandan wẹ ọmwa ne ọ rhie umozo dandandan ne okuo gbe, ne umozo va ẹwẹ, ne umozo mudia yọ ẹwẹ. Ọ ghi tie ihẹn ni, umozo ne obọ ẹre ghi vba, okhian umozo ghi ra nọ, ọ na wa la ore, okuo na wa suẹn, ọ na wa rhie avbe iyoko Ọzọla, ọ gbele ya, ekọ na gbele iran khian, ọ do vba iye ẹre vbe otọ, iye gele wu, iye rre otọ, umozo va ẹwẹ, umozo mudia yọ ẹwẹ. Ọ na wẹ, irẹn ma rẹn wẹ iye irẹn ọ rhie umozo. Ọ na ye obọ na kọlọ ebe vbe okhian ọha, ọ ye obọ na kọlọ ebe vbe okhian ọha. Ọ na ghi ye obọ, ọ na ghi ya wiẹn ọnrẹn, ọ na miẹn ye iye aro, ọ na khama iye wẹ, a gha vbiẹ ta rriọ, a gha vbiẹ ta rriọ rre, ne iye rriọ rre, erha iye ya gele gua kpa. Ọ na wẹ ne a gha rrie odẹdo ne ọ ya khian ẹre uvbi ye odẹdo, ne avbe iyoko Ọzọla kevbe Ọzọla iran gha miẹn odẹ la gha die Ẹdo. Ọ na ghi dekẹ iran vbe Ọzọla. Iran na sẹ gha gban umozo, iran ghi zẹ gban umozo, gban umozo, gban umozo, obọ dẹ Ọzọla rrie. Ọzọla na ghi wa fi obọ ye agbavboko, ọ rhie ẹvbo ladian, ọ na ghi wa kha ẹmwẹ ye ẹvbo ni, ẹvbo ni ne ọ khian erhan ẹvbo banban banban, ne ẹvbo ni khian okperhan, ọ fi ẹre otọ, ẹvbo na gele wa zọ, ọ khian okperhan. Ọzọla mu ẹvbo, ọ mu ẹre hin. Isẹ na wa rhie umozo, ọ wa biẹ vbe ẹrrẹ vbe ẹgọ ne ọ wa kẹ ẹre. Ọ na khama Isẹ wẹ, Isẹ ghẹ fian mwẹ vbe, a i fian erhẹn vbe, okuo ẹ vbe gbe erhẹn vbe, ẹvbo a ya ru uhunmwu, ẹvbo a ya ru erha, a ya ru iye, a ya ru obọ ne ọ zọ khae. Isẹ na gele wẹ ọ ma, ọ na rhie umozo, ọ rhie ye otọ, Ọzọla ye rre uhunmwu ẹvbo, ọ ma he kpẹ eva ghe ọkhuahẹ, ọkhuahẹ rre, ọ ghe ghẹ Isẹ hẹ yo hẹ rre, Isẹ vbe ọ sunu vbe iran, Isẹ wẹ Ọzọla mu oko bu iran gha die Utẹkọn, rẹn vbo nian, ọ wẹ ghẹ vbe odukhun uhunmwu ẹvbo, Ọzọla rre uhunmwu ẹvbo. Ọzọla na ghi tutu ọkhuahẹ wẹ, lahọ ọsẹ mwẹ ne ọsẹ mwẹ ne u khakha mẹ, obọ da mwẹ. Ọ na ghi khama Ọzọla ghẹ ọkhuahẹ wẹ, ikpe eha ọ ye ne I ke do wẹ egie vbe obọ ruẹ na, u ma mu ne irẹn. Ebọ a kha ru ni do kha ekha nuẹn. Ọ na wẹ ọ ma nian, rẹn vbe mu egbe han vbe ya mu egie ni nuẹn, wẹ diguẹ. Ọ na wẹ ọ ma, ikhuẹn, rẹn fan nuẹn, rẹn vbe ye ada vbe ẹbẹn vbe ba ẹre vbe nuẹn. Ọkhuahẹ na wẹ ọ ma, uwẹ sẹ ne u gele tae, sokpan ikpia a ya ghọghọ egie. Adeghẹ Isẹ ma ghi gbe ua ke sẹ ikpia, rẹn gha rre do kpọnmwẹ, rẹn gha rre do kha ekhae nuẹn. Ọ na wa zẹ odẹ ighẹ ọkhuaẹre. Odukhunmwu, Ọzọlẹ ke fi unu wẹẹ, wẹ ne ọkhuaẹre, emwẹmwẹ a khian ya rẹn ruẹn. Ọkhuaẹre na wẹ ma ose ọ ra khian irẹn ẹre o, ọ na gele kpa. Ọ ma vbe kpẹ eva vbe ghẹ Akẹ. Akẹ rre, Akẹ, lahọ ne u khakha mẹ. Akẹ na wẹ, Akẹ na wẹ, I, Ọzọlua, ikpẹha ye ne I ke vbe egie vbe obọ ruẹ na, u ma mu ne irẹn. Ọ na wẹ, erriọ ọkhuaẹre vbe kha ban, ọ na wẹ ma, wa diguẹ nian nene egie ne I wa mu nuẹn, ọ na gele diguẹ ighẹ Akẹ. Ọ na wẹ, wẹ ne Akẹ, isi, I fan nuẹn, I vbe rhie ada vbe ẹbẹn, I na vbe rhie ba ẹre nuẹn. Ọ i khian kha gha Akẹ, ọ wẹ ma, wẹ ikpia a ya ghọghọ egie, a deghẹ ikpia gha yi gba, ọ ma na gbe ua ghẹ isẹ, rẹn gha rre do khan ekhae nuẹn. Ọ na wẹ, Ọzọlua na wẹ, wẹ ne Akẹ, ọ na vbe fi unu, wẹ ne Akẹ, wẹ u gha vbe rua. Ọ na wẹ, Akẹ na wẹ, ọ ma, ose ọ ra khian ẹre. Ẹdẹ nẹ nian, umẹ a ghi vbe ya gie Akẹ. Ọ ma vbe kpẹ eva ghẹ ọvbokhan. Ọvbokhan ghi rre, ọ ghe do vba isẹ, isẹ hẹ yo hẹ rre. Ọ na wẹ, isẹ, vbe ọ sunu vbe ra, a wẹ wa viẹn kpan. Ọ na wẹ, ẹn, wẹ, Ọzọlua, ọ mu okuo bu irẹn gha die Utẹkọn. Ọ na wẹ, nene Ọzọlua vbo nian, ọ wẹ ghẹ vbe odukhunmwu. Ọ na wẹ, Ọzọlua, wẹ tuorre, na do bu ẹzọ na. Ẹo, ọ gu irẹn tuorre hiehie wẹ obisẹ gban ẹn mu ozogbe, wẹ irẹn gha tuorre, ghe ọ gha ye irẹn urrie ya, wẹ mu umozo ye otọ. Ne Ọzọlua miẹn na i tuorre, ne uwa do vẹn, wa do vẹn igba iyọn, ne ọ rhie mu egbe gbe otọ, ne a mu gbe otọ, a ghi fian uhunmwu. Isẹ na wẹ ọ ma khekherriọ, Ọzọlua ghi ya tuorre vbe odukhunmwu. Ọvbokhan ọ rẹn wẹ isẹ tobọ ẹre, rẹn ma rẹn ilawẹ ọghe evẹn. A na gele tuorre, iran obọ mu egbe, iran na suẹn vẹn. Iran zẹ vẹn, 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 ọ ma i kpẹ eva. Ọvbokhan ọ zẹ ekẹn vbe otọ, ọ zẹ ye iyeke isẹ. Ọ na wẹ, wẹ ne isẹ, mudia, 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 ghe ekẹn vbe iyeke wẹ, ude nẹ sin. Isẹ i gele gbe aro ghe iyeke, ekẹn vọn iyeke. Vbene a ve erriọ a hae, na kha na, isẹ rre otọ wawawa. Ọ na wa sẹ isẹ ọkpolẹ ladian, ọ na rhie ẹkan, ọ rhie ogiomẹ, ọ na ghi rhie ikhinmwi ne ọ zẹ ọkpa, ọ na ba ẹre ye otọ. Isẹ ne ọ fian isẹ uhunmwu, isẹ na i zẹ giẹgiẹ fi obọ ye agbavboko, ọ na ghi fi ọvbokhan unu wẹẹ, ọvbokhan, vbene u vbe ru irẹn, erriọ vbe a ruẹ, a na ghi rhie isẹ, a na ghi zẹ uhunmwu fua. Eke ne a ba ikhinmwi yi nian, isẹ, aro isẹ, evba ni ọ ghi re aro isẹ vbe ẹdẹ nẹ nian. Ọzọlua na ghi do gha kpọnmwẹ ọvbokhan ẹsẹ ne ọ ru ne irẹn wẹẹ, ẹsẹ ne u ru mẹ na, rẹn gha sẹtin san ruẹ ẹsẹ na rriọ, ọ na wẹ ọ maa, rẹn gha mu egie nẹ, ne evba sẹ evba, rẹn gha vbe rhie, rẹn gha vbe ye okhuo vbe ba ẹre vbe nẹ, kevbe ada vbe ẹbẹn ne rẹn gha vbe ya nẹ. A na ghi do kpa, iran zẹ odẹ Ẹdo. Ẹmwẹ iran ghi khian vbe odẹ Ẹdo. Ọ ma he kpẹ Ọzọlua, ọ wẹ ọvbokhan, ọ wẹ arẹndẹ ne a biẹ ọmọ, arẹndẹ ne ọ khian ẹbọ. Ọvbokhan na kha wẹ, ọ ma, evbavba, lahọ a gha sẹ Ẹdo nẹ, wẹ gha go vbe ugha, irẹn gha go vbe ẹrriẹ. Ọvbokhan nọ, ẹmwẹ ẹrriẹ. Ọzọlua na wẹ, I, oko na, emwi ne ọ ho ne ọ yin Ẹdo, ọ sẹ Ẹdo, ọ ya fa irẹn wa ya ma ikhuo ẹrriẹ ọghe irẹn. Ọ i gele wa sẹ iran ghi khian vbe odẹ, ọ na ghi khama ọvbokhan wẹẹ, lahọ, ẹgba ne ọ rre obọ nii, ọ wa mose ne I ghẹ ẹre. Ẹo, ọ na wẹ erha mwẹ khama mwẹ wẹẹ ne I ghẹ rhie ne ọmwaikọmwa. Ọ na wẹ, ẹo, okuo ye rre odẹ, irẹn khian rhie nuẹn. Ọ na wẹ, ẹo, okuo fo nẹ vbe odẹ ghẹ ne iran gha rhie. Uwẹ ọna, vbe iran rhie Ẹdo, ọvbokhan ọ ka ro ne Ọzọlua. Ọ ma he dẹ kpẹ, Ọzọlua, ọ wa rhie umozo ladian vbe ako, ne ọ wa la iyeke sẹ ọvbokhan ye eva. Obọ ẹre ghi ye ukhunmwu, ọ ma ghi tuorre. Ọvbokhan na ghi nọ rẹn wẹẹ, Ọzọlua, wa ho unu? Ọ na wẹẹ, ẹo, wẹ umozo wa gbe akọn vbe Ako. Ọ wẹ na nọ rẹn wẹẹ, egbe irẹn ẹre umozo na gba kọn, ẹ gba kọn ba vbe egbe isẹ. Uwẹ ye ni, iran ye kpa, iran ye khian. Ọ na wẹ ọ ma ne ọmwọrria ne ọ rhie ẹgba ni, ne irẹn ghẹ ẹre, ghe irẹn ro ne irẹn ghẹ ẹre. Ọ na ghi rhie ne Ọzọlua, iran ma zẹdẹ ye khian hiehie vbe Ọzọlua, vbe ọ la iyeke sẹ ọmwọrria ye iyeva, irẹn wẹ ẹgba ni, evba ni ẹtin ye ẹre. Ọmwọrria ọ de ye otọ, ọ wu, ọ na kha wẹ ẹse wẹ ẹre ọ gbuẹ. Ọ na ghi mu ọmwọrria, ọ na ghi ba ẹkhinmwi, ọ na ba ẹre ye eke ne ọmwọrria na wu. Ọ na ghi kha wẹ, kẹkpa ẹbọ ẹre u ya khin, a gha sa ruẹ, a gu erhunmwu ya na, a wẹ ne u gbe ọmwa, u ghi sinmwi ọẹn, a wẹ ne u sinmwi ọmwa, u ghi gbe ọmwa. Erriọ ghi ye do sẹ nene nian, a gha sẹ aro ọmwọrria, a gu erhunmwu ya na, a gu ẹzọja gui vbọ, erriọ ghi nọ ẹdẹnẹrẹ. Evba ni okha na i la rre, ne uwa lahọ, wa gha re, wa share, wa gha re, ọ na ma sẹ obọ, ne ọ miẹn na sẹ obọ. A deghẹ follow ima lahọ, a rhie eke ne follow ye vbe page ima na vbe Learn Edo Language Online. Ya follow, rhie obọ ye follow, rhie obọ ye vbe like. Wa i wẹ ọna nẹ, ọ de rhie ma wẹ usun ọkpa vbe ekpa ye ọghe ima, ẹre u khin vbe ogha ivbi na. Wa hia, wa wẹ ẹse, okha vbe he, ọ vbe he ye vbe dee, wa hia, wa ya ye odẹ, wa wẹ ẹse, wa khian owi.